vient toujours avant le rêve, inéluctablement l'annonce, plus dense que la nuit qui tombe, linceul souple, lâche, qui le couvre, le couve, revêt, rêve, toujours le même, un homme est là, toujours le même, qui se tient devant moi, se penche au-dessus. Il n'a pas de visage, de regard, rien qu'un sourire étrange, absent, découpé au couteau. Se penche là sur moi, sans prévenir, lance son bras en avant, éteint le bois incandescent de son cigare sur mon sein. Mais les tortures ne font que commencer d'une neuve séance. Pourquoi? Il ne pose jamais de questions, non, il ne veut rien savoir de moi. Et je ris sous la morsure du fer, du feu qui me déchire. Du fer rougi, bleui, blanchi au feu, appliqué sur mes chairs, terre labourée qui fume, se torde, se déchire. Je ris. Un rêve, quel qu'il fût, ne saurait faire mal. Un rêve, on n'en meurt pas. L'odeur a disparu. Avec le jour, la nature au dehors, ses mille chants d'oiseaux, ses appels, ses cris. Avec moi, s'éveille la douleur, se précise, s'incruste, sûre, progressive, tenace, lancinante, là sur mon sein, chair pour souffler, rougeâtre, tumescente, blessure qui m'arrache des larmes, crie plus encore d'horreur que de mal. Tu entends? Tu entends? Quoi? Là-bas, plus loin encore, la cloche. Une cloche qui sonne comme ça en pleine nuit. Ce n'est pas normal. Un incendie? Quelqu'un qui meurt? Non. Elle n'appelle pas, n'annonce rien, ni désastre, ni joie. Elle est là et c'est tout. Cloche qui vient, qui va, surgit de nulle part et de partout, sonne, résonne dans mon crâne avant tout. Je suis dans mon lit, bien éveillée maintenant, assise, et tout mon corps se fait brûlant de plus en plus, puis grelottant brusquement pris de glace, emporté en un torrent fiévreux de lave. La sueur de partout perle, coule, ruisselle, drap brûlant, inondé, puis de givre, cristaux qui s'en mêlent aux membres, me collent à la peau. Les cloches, les tocsins, Angélus ou bien vêpres matines, un carillon de fête pour annoncer la mienne. Les membres ne m'appartiennent plus, doués de vie qui leur est propre. Ne suis plus que pantin d'un fou au hasard, tire les ficelles. Puis, lassé, m'abandonne, brisé. L'odeur, là et là. Mais pourquoi ces tortures? Par simple jeu, pour se distraire peut-être. Torture toujours plus effrayante, savante, raffinée, durant lequel je ris, je ris, et puis on m'éveille, et je crie. Il est là, dans ses mains, quelques petits éclats de bois,
sous l'ongle de mon doigt, lentement les enfonce à l'aide d'un marteau de buis. Réfugié en mon rêve, je ris, tout en sachant déjà, prévoyant, préparant la douleur de plus nouvelle qui m'attend au réveil. Tandis qu'il prend son temps, doit, encore il m'en reste 9 autres à travailler, ouvragés de la même façon ou d'une autre. Odeur d'humus sous la lune, de sel et de lichen, d'origan ou de poudre à canon, mon corps entier me brûle, ardent, mis à vif, partout, cette nuit, où la peau fut, alors sans aucune douleur, savamment ciselée. Cloches, cloches autres encore, toujours lointaines, plus nombreuses, sourdes, profondes, aigres, clochettes, carillons, argentines, bourdons, surgis de l'abysse des mers, du fin fond d'océan. Et tout mon corps ruisselle, n'est plus qu'eau poisseuse qui me brûle, corps qui ne m'appartient plus. J'essaie, le temps de réprimer, contenir ce lent, ce sourd frisson qui part des doigts, de la main gagne le bras. Tremblement déchaîné qui s'empare de mon corps tout entier, me déchire, me broie. Le lit tangue, houle, ondule, se soulève, retombe, hurle. Le croit. Et la chambre bascule, ivre, chaos de meubles et de murs qui s'effritent, s'effondrent. Tout s'apaise, me laisse pendulante. C'est un rêve, toujours le même. Il est jeune et beau, je crois. Il s'élance vers moi, bras tendus, bouche ouverte, pour un cri que je n'entends pas. L'odeur, lui, et puis le feu, bien sûr, charbon incandescent qu'il laisse choir partout, un peu comme au hasard, mais en réalité, avec une habileté, une précision diabolique. Grésillement de viande qui ne me concerne en rien. Je rêve, ris. Au matin, hurle à mort. Odeur de pamplemousse défraîchie, de bitume soufré. Et puis l'eau maintenant, l'eau. Oh non, je ne veux pas. Je le craignais avant l'instant, cet instant où finalement lassé, ou livré tout à lui, il déciderait comme il les avait commencés, d'interrompre ses tortures, ses jeux, de me planter au cœur la lame de ce poignard de bronze qu'il porte à son côté. Maintenant, cet instant, je le guette, l'attends. De toute mon âme, oui, je l'attends. Les cloches s'additionnent, lointaines et présentes. Je nage dans mes draps devenus mer de feu, océan fou de glace, tremble, et mon corps se convulse, tord, craque, s'arc, se démembre, démate, jusqu'au visage entièrement décomposé. Cela commence par les lèvres toujours. Chaque muscle jusqu'au plus infime, pris de fièvre, folie, assiste impuissante à la démence totale de mon corps. Il est jeune et beau, je crois, et s'élance vers moi, bras tendus, bouche ouverte,
pour un cri que je n'entends pas, lancé en une course lente, lente comme en un rêve au cinéma. J'étais tout au bout de la rue lorsque l'odeur me surprend, une odeur de fenouil et de poivre moulu. Je le vois, lui, ne rêve pas, je cours, je vais le questionner, l'interroger, le harceler. Je suis sur lui. Lui, assis sur un petit escabeau de bois, tournant de son moignon la manivelle